Tahun lalu kita turun di kelas skill OEM 4000. Nah, kebetulan tahun lalu kita juara. Juara ke-1 dan tahun ini kita turun lagi. Nah, kita naik kelas sekarang, bukan di skill 4000 lagi tapi OEM skill unlimited untuk tahun ini gitu. Berarti udah pernah juara ya kok ya tahun lalu ya kok ya? Iya, tahun lalu kita juara pertama di skill OEM 4000. Oke. Ya. Alasannya apa sih kok pilih produk-produk tersebut buat kompetisi ini? Ya, alasannya karena ownernya pertama udah denger. Kedua, beliau tahu bahwa produk ini tuh udah terbukti di level nasional dan internasional juga. Berarti emang udah Gitu. terbukti performanya ya kok ya? Betul. Udah terbukti banget.